пулсан ҫуталать сенкер экран. Маттур ачасем ҫинчен сирӗн пӗлес килет-и? Пӗлес ҫеҫ мар, вӗсемпе ҫывӑхрах туслашас та килет. Салам, Давид! Салам, хисеплӗ куракансем! Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, тантӑшсем! Яланхи пекех уйӑх вӗҫӗнче эпир Давид Портнов тата Таня Патшина сирӗнпе ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑмра тӗл пулма васкатпӑр. 21-мӗш ӗмӗрти маттур та пултаруллӑ ачасем пур ҫӗре те ӗлкӗреҫҫӗ. Ӗҫӗпе хастар ҫӑлтӑрчӑксемпе сире паллаштарсах тӑратпӑр. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Пенальти тапаҫҫӗ, мечӗке ура ҫинче сиктереҫҫӗ, хӗрачасем те арҫын ачасемпе пӗртан футбол выляма пултараҫҫӗ иккен. Алӑ ӗҫӗ арҫын ачасене те илӗртет. Шупашкарти утмӑлмӗш шкулта вӗренекен каччӑсем тӗрӗ тӗрлеме те ӑста. Такмаксем калаҫҫӗ, чӑваш йӑли-йӗркисене пӗлеҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗн ачисем халӑх фольклорӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ну, мӗнех, меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Сенкер экран сассине вӑйлатрӑр-и? Эпир пуҫлатпӑр! Таня, аса илтерер-ха куракансене, мӗншӗн-ха пирӗн кӑларӑм Ҫӑлтӑрчӑксем ятлӑ? Давид, хальлӗхе эпир пӗчӗк ҫӑлтӑрсем ҫеҫ-ха. Урӑхла каласан ҫӑлтӑрчӑксем. Ҫапах яланах малалла ӑнталатпӑр, ҫӗннине шыратпӑр. Хамӑра пур енчен те тӗрӗслесе пӑхма тӑрӑшатпӑр. Таня, эпир санпа мӗнле телейлӗ вӑхӑтра пурӑнатпӑр-ха? Шутласа пӑх-ха, пирӗн пек ачасем валли мӗн кӑна ҫук-ши? Тӗрлӗ кружок, ӑсталӑх лаҫҫи, ой, веҫ каласа пӗтерес те ҫук. Давид, эсӗ илтнӗ-и-ха, Шупашкарта хӗрачасен футболне те аталантараҫҫӗ тет. Ан тӗлӗнтер, эпӗ хӗрачасем футбол вылякансене хавхалантарма пултараҫҫӗ ҫеҫ тесе шухӑшланӑ. Мӗнле шутлатӑн, манран футболҫӑ пулать-ши? Ку ыйту хуравне студире мар, тренировкӑра шырамалла, Таня. Сана пирӗн ҫамрӑк репортер Милана Бобина пулӑшма пултарать пулӗ. Вӑл хӗрачасен футбольнин фестивальне ҫитсе килнӗ. Туссем, пӗлетӗр-и, хӗрачасем те футбол вӑййине юратаҫҫӗ иккен. Юратаҫҫӗ ҫеҫ мар, хӑйсем те мечӗк тапса голсем кӗртеҫҫӗ. Ҫакна ӗнентерме эпир паян футбол фестивальне ҫитрӗмӗр. Футбол хӗрачасен спорчӗ мар тесе калакансем Шупашкарти 61-мӗш шкулта пӗрре те пулман пуль. Вӑрӑм ҫӳҫлӗ, ҫивӗтлӗ хӗр пӗрчисем каччӑсемпе пӗртан мечӗк тапма пултараҫҫӗ иккен. Ҫак спорт тӗсӗпе вӗсем пӗрремӗш ҫул кӑсӑкланмаҫҫӗ. Мы сейчас с вами уже учим остановку мяча. Видите, мяч под контролем у нас. И выполняем небольшой такой перекат вперед-назад. Около своей фишки делаем. Вы должны почувствовать, что он у вас под контролем, никуда не убежит, как колобок. Футбол фестивальне Шупашкарти шкулсен тата спорт клубӗсен хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Малтанах вӗсем мечӗкпе тӗрлӗ хӑнӑхтару тума вӗренчӗҫ. Унтан вара футбол вӑййинчен усӑ куракан вӑрттӑнлӑхсемпе паллашрӗҫ. Эсӗ футбола миҫе ҫул вылятӑн? Эпӗ футбола икӗ ҫул вылятӑп, мана питӗ килӗшет. Эпир тренировкӑна кашни кун ҫӳретпӗр. Кам саншӑн тӗслӗх? Маншӑн тренер тӗслӗх, вӑл Елена Мазякина. Хӗрачасене футболла выляма никам та хистемест. Вӗсем ҫак спорта хӑйсемех килнӗ. Аттепе анне те хирӗҫ пулмарӗҫ. Вӗсем манпа мухтанаҫҫӗ ҫеҫ палӑртать Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен Ангелина Пластинина. Футбол хӗрачасене хӑюлӑх кӗртет, ҫирӗп йӗркене те хӑнӑхтарать, палӑртаҫҫӗ вӗренекенсем. Фестивальте выляса яракансем пулмарӗҫ, мӗншӗн тесен ӑмӑртура туслӑх ҫӗнтерчӗ. Ҫак вӑй тата тренерсен канашӗсем ачасене малашнехи турнирсенче пулӑшса пырӗ. Вӗсем ҫамрӑк спортсменсем, малашне тата чылай пулӗҫ-ха. Ҫитӗнсен Россия пӗрлештернӗ командинче выляма, ҫӑлтӑрчӑкра ҫӑлтӑр пулса вун-вун интервью пама ӗмӗтленекен сахал мар-ҫке. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Милана Бобина тата Николай Скворцов. Куртӑн-и, Давид, хӗрачасем футболла выляссипе те маххӑ памаҫҫӗ. Арҫын ачасем те вӗсенчен кая мар, уйрӑмах пирӗн ҫӑлтӑрчӑксем. Мӗн туса тӗлӗнтереҫҫӗ-ши вӗсем? Шанатӑн-и, шанмастӑн-и, каччӑсем те тӗрӗ тӗрлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Мӗнле чӑтӑмлӑх ҫитет-ши вӗсен? Тӗрӗ пирӗн пуянлӑх шутланать. Ахальтен мар чӑваш халӑхӑн 1000 тӗрӗ теҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республикӑра Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уяв ҫамрӑк-ха, апла пулсан та вӑл мӗн пур алӑ ӑстине пӗрлештерет. Пирӗн ҫамрӑк репортер Лилия Львова та ҫак кунсенче тӗрлеме вӗренес тесе Шупашкарти 60-мӗш шкулти кружокра пулчӗ. Халӗ ӑна сӑмах. Шупашкарти 60-мӗш шкулта вӗренекенсем уроксем вӗҫленсен киле кайма васкамаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче тӗрлӗ кружок секцийӗ ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхне тишкерме пулӑшакан ӑсталӑх лаҫҫи. Чӑваш тӗрри ҫыруллӑ теҫҫӗ, мӗнле вулама пулать-ха ӑна? Паянхи куна эпир хамӑр мӑн асаннесен пуянлӑхне уйрӑмах ҫак чӑваш тӗррине вулассине эпир ҫухатнӑ. Тӗрлӗ тӗпчевҫӗсем ҫакна тавӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗлӗкхи чӑваш тӗрриллӗ ӗҫсене пӑхаҫҫӗ, тишкереҫҫӗ. Эпир те кружока ҫӳрекенсемпе чӑваш тӗррине тишкеретпӗр. Вот тӗслӗхрен чӑваш халӑхӗ ҫӗрпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Уншӑн ҫӗр чи пысӑк тупра пулнӑ. Вара вӑл яланах хӑй мӗн курнине, мӗн сӑнанине хӑйӗн тӗрринче кӑтартма тӑрӑшнӑ. Тӗслӗхрен, ҫӗр ҫинче кайӑк утса пырать-и, йывӑҫ курӑк ӳсет-и е ҫуртсем купаласа лартни, туса хуни, ҫакна эпир веҫех курма пултаратпӑр ҫак вӗтӗ эрешсенче. Тӗрӗ кружокӗ шкулта 2012 ҫултанпах ӗҫлет. Унта ытларах кӗҫӗн класра вӗренекенсем ҫӳреҫҫӗ. Сирӗн кружокра арҫын ачасем те пур. Вӗсене тӗрлеме вӗренме йывӑр мар-и? Яланах арҫын ачасем кунта пулнӑ, вӗсем яланах ҫӳренӗ. Арҫын ачасем кружока ҫӳренӗшӗн эпир савӑнатпӑр. Вӗсен математикӑллӑ шухӑшлав, логикӑллӑ шухӑшлава лайӑх аталаннине пула вӗсен часрах пулать, вӗсем часрах ӑнланаҫҫӗ, тӑнкараҫҫӗ, пире хӗрачасене пулӑшаҫҫӗ те хӑш чухне. Кашни эрешӗн хӑйӗн ячӗ, хӑйӗн тарӑн шухӑшӗ. Ҫавӑнпа та тӗрлеме пуҫличчен вӗсен пӗлтерӗшне ӑнланмалла. Пӗтӗмпех тавҫӑрас тесен пуҫа ӗҫлеттерме те тивет. Саша, эсӗ мӗн тӗрлетӗн? Эпӗ салфетка тирлетӗп, мана Арсений пулӑшать. Эпӗ пӗрремӗш класран тӗрлеме пуҫларӑм. Мӗнле маттур эсӗ, вӗренме йывӑр пулмарӗ-и? Йывӑр пулмарӗ. Мана анне, вӗрентекен пулӑшрӗҫ. Пусма татӑкӗ, йӗп, тӗрлӗ тӗслӗ ҫип, ачасен тӗп ӗҫ хатӗрӗсем. Вӗсем ҫамрӑк ӑстасен аллинче выляса кӑна тӑраҫҫӗ. Пире вара арҫын ачасем те ҫак енпе кӑсӑкланни тӗлӗнтерчӗ. Эпӗ иккӗмӗш класранпа тӗрлеме ҫӳретӗп. Мӗн-мӗн тӗрлене-ха эсӗ? Малтан эпӗ закладка турӑм, кайран йӗп тӗрмелли хатӗр турӑм. Ҫакӑн пек илемлӗ хатӗре эпӗ аппасене те парнелерӗм, вӗсем питӗ савӑнчӗҫ. Маттур ӑнӑҫусем сунатӑп. Чӑваш тӗрри ытти халӑхӑннинчен самай уйрӑлса тӑрать. Ҫав уйрӑмлӑха пӗлни эрешсенчи чӑвашлӑх сӗмне упраса хӑварма пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра тӗссем те тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫип суйланӑ чухне те чӑвашсен тӗп тӗсӗсене тӗрӗс суйламалла иккен, каласа пачӗ кружок ертӳҫи Надежда Кузнецова. Чӑваш тӗрри ӗмӗр сасси, ӑна пирӗн ачасен те шӑплантарма парас марччӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова. Чӑваш тӗрринче халӑх историйӗ, йӑли-йӗрки упранать. Йӑла-йӗркепе тӗрлӗ уявпа эпир питӗ пуян вӗт. Ҫапла авалхи вӑхӑтра пирӗн пек ачасем вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттерме пӗлнӗ. Вӗсем вӑя тухнӑ, аслӑраххисем вара улахра ларнӑ. Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче Сывлӑмпи фольклор ушкӑнӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекенсем авалхи вӑйӑсене манма памаҫҫӗ. Калайкасси ачисем мӗн пӗчӗкрен халӑх йӑли-йӗркине вӗренеҫҫӗ. Пире те вӗсем ака-суха юррипе кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш хресченӗ тырӑ еплерех вырса кӗртнине кӑтартрӗҫ. Авалхи вӑхӑтра пирӗн асатте-асаннесем ниме мелӗпе. чылай пысӑк ӗҫ ирттернӗ. Тырӑ пуҫтарма та вӗсем ял-йышпа пӗрле тухнӑ. Ҫак саманта пирӗн пек ачасене кӑтартма Сывлӑмпи ушкӑн ятарлӑ юрӑ-ташӑ ҫаврӑмне хатӗрленӗ. Пирӗн Сывлӑмпи ушкӑн пысӑкланса пырать. Кӑҫал пирӗн патне кӗҫӗн класс ачисем хутшӑнчӗҫ. Эпир вӗсене пулӑшатпӑр тата юрататпӑр. Эсир сцена ҫинче тӗрлӗ хатӗрпе вылятӑр. Кам вӗсене сире ӑсталаса парать? Пире пулӑшакансем нумай. Вӗсенчен пӗри Петр Яковлевич Мазуркин. Вӑл пире ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрсене ӑсталаса парать. Пирӗн сухапуҫ ҫурла ҫапӑҫи пур. Сывлӑмпи фольклор ушкӑнӗ 5 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян вӑл тӗрлӗ класс ачисене пӗрлештерет. Кӗҫӗннисем те, аслисем те чӑвашла юрлама, ташлама ӑста. Аннепе пулас килет, аннепе пулас килет, атя-анне пуҫлине тепле тӑвас килет. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Стас Ильин фольклор ушкӑнне пӗчӗк чухнех ҫӳреме пуҫланӑ. Стас, эс фольклор ушкӑнне миҫе ҫул ҫӳретӗн? Малтанах ҫӳретӗп. 5 ҫул тулчӗ. Юрлама, ташлама килӗшет мана. Сӑвӑсем, такмаксем калама. Сире камсем вӗрентеҫҫӗ? Пире кондукторов Надежда Максимилиановна тата Данилова Алина Николаевна вӗрентеҫҫӗ. Аслӑ класра вӗренекенсем пӗчӗккисене те тӗслӗх кӑтартса пыраҫҫӗ. Эпир чи пӗчӗккисем. Чи маттурисем. Ӗненместӗр-и? Халех кӑтартатпӑр! Кӗҫӗн класс ачисем ытларах чӑваш вӑййисене выляма юратаҫҫӗ. Ачасем, айтӑр вӑйӑ вылятпӑр! Айтӑр! Айтӑр! Мӗнле вӑйӑ вылятпӑр? Якур вӑййине вылятпӑр! Ҫакнашкал вӑйӑсем ачасене ҫирӗпленме, йышпа пурӑнма, ӑс пухма, ӗҫе хӑнӑхма вӗрентеҫҫӗ. Ҫепӗҫ кӗвӗ, илемлӗ хусканусем, вӑййа хӑйне евӗрлӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Чӑваш чунлӗ ачасене районта ҫеҫ мар, республикӑра та чылай ҫын паллать. Сывлӑмпи ушкӑн тӑтӑшах пултарулӑх конкурсӗсенче малти вырӑнсем йышӑнать. Пире пӳлме пуҫларӗҫ. Пурне те лайӑх вырӑнсем, пӗрремӗш вырӑн, иккӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Тата этем мӗн ачисем тӗлӗнсе каймалла хавхаланса чунпа тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑксем те савӑнаҫҫӗ, кукамӑшсем, мамӑксем те савӑнаҫҫӗ. Хамӑр та савӑнатпӑр, вӑл япӑх мар, тӗрӗс, тӗрӗс пурӑнатпӑр пек туйӑнать. Сывлӑмпи фольклор ушкӑнӗ кирек кама та уяв парнелеме пултарать. Ҫамрӑк артистсене кӳршӗ республикӑсене те чӗнеҫҫӗ. Сирӗн фольклор ушкӑнӗ ӑҫта-ӑҫта пулса курнӑ? Эпир таҫта та пулса куртӑмӑр. Кӑҫал Тутар Республикине Элкел районне кайса килтӗмӗр. Унта пысӑк уяв пулчӗ. Вӑл пире питӗ килӗшрӗ. Эпир унта ака-суха йӑла-йӗркене кӑтартрӑмӑр. Ҫынсене питӗ килӗшрӗ. Эпир хамӑрӑн йӑла-йӗркесене упраса хӑварасшӑн, ҫаншӑн та сцена ҫине тухатпӑр. Сана ытларах хӑш йӑла-йӗрки килӗшет? Мана ытларах вӑйӑсем килӗшеҫҫӗ. Халӗ ачисем ҫын пек вӑйӑсене вылясан питӗ аван пулмалла. Эсир ачасемпе хӑвӑр тӗллӗн ҫын пек вӑйӑсене вылятӑр-и? Паллах, вылятпӑр. Ытларах ҫула вылятпӑр. Хула ачисене те вӗрентетпӗр. Ҫакӑ пек вӑйӑсем компьютер, телефон вӑййисенчен лайӑхрах. Фольклор ушкӑнӗ халӑхӑмӑрӑн чи илемлӗ те паха йӑли-йӗркисене куракансем патне илсе ҫитерес тесе малашне те тӑрӑшӗ. Муркаш районӗнчен Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ульяна Шашкова, Николай Скворцов. Ҫанталӑк кунран-кун сивӗтсе пырать, хӗл кунӗсем ҫывхарни те сисӗнет. Ҫак тапхӑрта ҫунатлӑ туссем ҫинчен те манмалла мар. Кайӑксем хӗле сивӗпе мар, выҫӑ пулнипе аптраса вилме пултараҫҫӗ. Эпӗ вӗсене питӗ шеллетӗп. Ҫавӑнпа кашни ҫулах сырӑшсем тӑватӑп. Сан пек маттур ачасем валли Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ Кӑсӑя кунӗ акци ирттерет. Ҫак сырӑша аттепе турӑм. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен Кирилл Печков пӗчӗкренех ырӑ ӗҫсем тума хӑнӑхнӑ. Пирӗн тӑрӑхра хӗл каҫакан кайӑксене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать вӑл. Кирилл ҫеҫ мар, унпа пӗр класра вӗренекенсем те ҫунатлӑ юлташсемпе туслӑ. Вӗрентекенпе пӗр шухӑшлӑ пулса вӗсем ҫут ҫанталӑка сиен кӳмен хатӗрсенчен сырӑшсем хатӗрлерӗҫ. Клей вӑррине ҫӑнӑхран тунӑ ҫилӗм усӑ курчӗҫ. Хӗлле кайӑксене апат тупма йывӑр. Ҫавӑнпа пирӗн вӗсене пулӑшмалла. Кормушкӑсем туса йывӑҫсем ҫине ҫакмалла. Унта тӗрлӗ апат хурса тӑмалла. Чӑваш Енре 200 ытла вӗҫен кайӑка тӗл пулма пулать. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗл каҫма ӑшӑ тӑрӑха вӗҫсе каять. Ҫапах хӑшӗ-пӗрисем сивӗ тапхӑрта та пирӗнпе пӗрлех. Ҫак шутра кӑсӑя, ула такка, уйӑп, ула курак, кукӑр сӑмса тата ыттисем те. Вӗсене урамра е хӑйсем тунӑ сырӑшсем ҫинче курсан ачасем самантрах палласа илӗҫ. Эпир ачасемпе сырӑшсене пӑхса тӑратпӑр. Унта эпир кӗрпе, апат-ҫимӗҫ, ҫӑкӑр та ярса хуратпӑр. Вӗҫен кайӑксем ҫут ҫанталӑка усӑ кӳреҫҫӗ. Вӗсем сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑна ҫиеҫҫӗ. Ҫум курӑк вӑррисене те пуҫтараҫҫӗ. Сӑмахран, пӗр шӑнкӑрч ҫемйи ҫеҫ чӗпписене пӑхса ӳстернӗ тапхӑрта 10 000 таран сиенлӗ нӑрӑсене пӗтерме пултарать. Ҫавӑнпа пирӗн вӗҫен кайӑксене упрамалла, вӗсене май ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшмалла. Ҫуркунне ҫитсен кайӑксем пире хӑйсен илемлӗ юрӑсемпе тав тӑвӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова. Маттурсем, юлташсем, эсир те хӑвӑра ҫамрӑк корреспондент е видеооператор ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхма пултаратӑр. Мӗнле майпа манӑн юратнӑ ӗҫ конкурса хутшӑнса? Ҫапла, пирӗн пата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ видеосем килсех тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑрчӑкпа паллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Эппин, пӑхар-ха, мӗнпе кӑсӑкланать-ши вӑл? Эпӗ Софья Ермолаева, Матак вӑтам шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренетӗп. Мӗн астӑвасса эпӗ аттепе анне, кукамай, кукаҫи асатте чӑвашла калаҫнине илтсе ӳснӗ. Манӑн хуть хӑҫан та пурне те курас, пӗлес килет. Эп ҫыратӑп, эп вулатӑп, калаҫатӑп чӑвашла. Манӑн хобби чӑвашла сӑвӑсем каласси. Чӑваш сӑввисене эпӗ питӗ юрататӑп. Тӗрлӗ конкурссенче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнатӑп. Тӗслӗхрен, Николай Сандров ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем. Эпир ҫуралнӑ вырӑнсем. Эпир ҫуралнӑ вырӑнсем. Ытарма ҫук хитре. Уя тухсассӑн тӑрисем юрлаҫҫӗ тӳпере. Хум хыҫҫӑн хум ҫил пустарать колхозӑн уйӗнче. Хум явӑнсах каҫса каять. Пуҫ урлӑ пит инҫе. Шӑнкӑртатса выртать ҫырма, хӑлаҫланать арман, хӑй сулхӑнне канса ларма чӗнет лаштра юман. Тӑван кассем, тӑван хирсем, епле вӗсем хитре, асаттепе те аттесем юратнӑ ҫак ҫӗре. Ку сӑвва каласан Эпӗ районти конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эпӗ пур чӑваш ачине чӑваш чӗлхине хисеплеме сӗнесшӗн. Халӗ ман пуҫра Стихван Шавлы ҫырнӑ сӑвӑ йӗркисем пуҫра тӑраҫҫӗ. Ваҫҫа пек вӗҫкен ҫатта, тухӗ тӗттӗмен ҫутта, шухӑшла ҫакна, ӑсла, лайӑх верен вырӑсла. Аннӳ панӑ чӗлхерен, ан вӑтан эс ӳлӗмрен, унсӑрӑн ятна яран, ҫамкуна та ҫаптаран. Туссем, эсир те тӗслӗх илӗр. Хӑвӑр кӑмӑллакан ӗҫ ҫинчен видео ӳкерсе пирӗн пата ҫитерӗр. Чи хастаррисене парнесем кӗтеҫҫӗ. Эпир сирӗн ӗҫсене хамӑрӑн кӑларӑмсенче те кӑтартӑпӑр. Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр. Интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!